Lecture. Unité didactique numéro 6, semaine 3, à la Médina de Fès, nouvel espace, niveau 4e année. À la Médina de Fès. Nous entrons dans la Médina par une superbe porte. Les rues deviennent de plus en plus étroites. Très rapidement, la circulation devient impossible aux voitures. Les ruelles sont trop étroites. Sur le sol pavé, on voit circuler des mobylettes, des bicyclettes, des charrettes à bras, des carrioles poussées par des hommes ou tirées par des ânes, des marcheurs. Nous remarquons des communications étranges d'une maison à une autre. Passage suspendu au-dessus de la ruelle. Passage souterrain et secret. Où mènent tous ces marches? À monter ou à descendre sur une ruelle, une place, une maison, une impasse, une cour, où nous voilà perdus. Quelle merveilleuse aventure! J'observe et je découvre. Quel est le titre du texte? Le titre du texte, c'est « À la Médina de Fès ». D'où ce texte est-il extrait? Ce texte est extrait d'après Jeunesse du Maroc. Troisièmement, d'après le titre et la photo, de quoi s'agit-il dans ce texte? Regardez la photo. Ici, la ville de Fès. Dans le texte, on parle de Fès, la Médina, ces ruelles. Il y a une description de ces rues qui sont étroites, des voitures, des carrioles, des charrettes, des marcheurs, des mobylettes, des bicyclettes. Je lis et je comprends. De quoi s'agit-il? De quelle ville s'agit-il dans ce texte? Bien sûr, on parle de Fès, le capitale religieuse du Maroc. On l'appelle capitale religieuse du Maroc, Asima Diniya Lil Maghrib. Comment les ruelles sont-ils à la Médina de Fès? Alors, regardez ici. Les ruelles sont trop étroites. الزناقي ديالها أو الدروب هي ضيقة جدا. D'après le texte, quels sont les moyens de circulation ou de transport utilisés dans la Médina? Alors, dans la Médina, il est impossible de circuler avec des voitures. Alors, on utilise. Pourquoi? Parce que les ruelles sont étroites. Alors, on utilise des charrettes, des bicyclettes, des mobylettes, des carrioles poussées par des hommes ou tirées par des ânes. des carrioles اللي كنقولوا حنا الكرويلات اللي كيكونوا مجرورين
تيجرهم إما شي راجل أو كيجرهم حاشاكم الحمير. لي مارشور أو الناس اللي كيهزوا البضائع على كتافهم، أو الناس المتنزهين لي فيزيتور دو لا فيل دو فاز. Quatrièmement, le narrateur connaît-il bien la Médina de Fès? Justifiez ta réponse. Alors, واش هاد الكاتب او الحكواتي او هاد السيد اللي كيحكي لينا على المدينه ديال فاس واش كيعرف مدينه فاس؟ بيان سور هاد السيد ما كيعرفش مدينه فاس. علاش؟ alors regarde ici, ne voilà perdu. قال لك شوفوا حنا دابا توضرنا. quelle merveilleuse aventure. اذا انه كيتحرك في مدينه فاس في الازقه ديالها كيعتبرها مغامره، وكيقول لك احنا لقد تهنا يعني توضرنا في مدينه فاس. بطبيعه الحال كون كان يعرف مدينه فاس ما غيتوضرش. داكا regarde ici, je réagis, relève dans le texte les mots servant à décrire la Médina de Fès. regarde ici, قال لك غتقول لي على الكلمات اللي كتعاوننا باش نوصفوا مدينه فاس. هنا قال لك dans la Médina par une superbe رائعه، une superbe porte من واحد الباب رائع. يعني الا بغينا ندخل لمدينه فاس العتيقه كندخلوا من واحد الباب، وباب هي مجموعه من الابواب ولكن اشهرها هو باب الجلود، باب بوجلود او باب الجلود. Les rues deviennent de plus en plus étroites. هنا كنوصفوا الازقه لانها ضيقه. Très rapidement la circulation devient impossible. بشويه الحركه وسط المدينه كتولي صعيبه باستعمال السيارات. Les ruelles sont trop étroites. يعني الازقه هي ضيقه جدا. Sur le sol pavé يعني على الرصيف المعدل on voit circuler des mobylettes, des bicyclettes, des charrettes. على الرصيف كنشوفوا البشكليتات، الدراجات الهوائيه والدراجات الناريه ولي شاغيت هما اللي هذوك الكريسات اللي كيدفعوا الناس بيديهم. دي كاريول كراول بوسي باغ دي زوم او دي زان اللي مدفوعه من طرف الناس او مجروره من طرف الحمير. دي مارشور، هاد لي مارشور هادو اللي كيتمشاو سواء ناس كيهزوا البضائع او ناس دي فيزيتور، ناس زائرين كيتمشاو في الازقه ديال مدينه فاس. نو ريماركون دي كومونيكاسيون ايترونج، كنلاحظوا واحد التواصل غريب دين ميزون ا لوتر من دار اخرى. باساج سيسبوندو كنشوف واحد المعبر اللي هو معلق au-dessus de la ruelle، كنلقوا واحد ممر اللي هو معلق فوق الزنقه يعني كتمر تحت منه. باساج سوتيغان او واحد الممر اللي كيكون ارضي او واحد الممر اللي كيكون غير معروف يعني سكري يعني سري. ومن تو سي مارش ا مونتي اي ا ديسوندر، انه لدرجه انه ما عرفش مدينه فاس ولا كيطرح السؤال كيقول لك فين كيدو هاد لي مارش، هاد الممرات او هاد المسالك اللي هي كنطلع فيها وكنهبط فيها ما كيعرفش فين غيتوصلوا. سي غين ريال اون بلاص، واحد الزنقه او في واحد الساحه. اون ميزون اون امباس، كيبقى غادي حتى يوصل لواحد لامباس يعني واحد الزنقه اللي هي محبوسه او كنقولوا احنا بالدارجه قاعيه. ان كور، واحد الساحه. او نو فوالا بيردو، كيوصل لهذيك الساحه وكيلقى راسو مضر، ولكن في الاخير كيعطي الحكم ديالو كيقول لك كيل ميرفيوز افونتير، كيقول لك يا لها من مغامره رائعه. قبل نشوفوا جو برونونس بيان une واحده، rue زنقه، plus أكثر، circulation sur على، au-dessus فوق، perdu تائه، aventure مغامرة، étroite ضيقة، voiture سيارة، voilà انظر. circulation مرور السيارات أو عبور السيارات أو غير ذلك. circulation هي الحركة داخل المدينة. Finalement, deuxièmement, on réagit
antécédent du texte décrit ton quartier. قال لك اعتمادا على النص انت غتوصف لنا الحي ديالك. بطبيعه الحال غدير على غرار هذا وصف لنا مدينه فاس. بطبيعه الحال انت الحي ديالك غيكونوا فيه لي غيال كي ne sont pas étroites, ils sont grandes, vastes et bonne chose.